Merabañız, selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Kelecek vaqtımız devamında biz sizlerle beraberlikte eñ aktual ve Qırım ile bağlı eñ soñki haberlerni muzakere etmege planlaştırdıq. Siz ile beraberlikte men, Gülsüm Halilova, çalışam ve keliñiz yayınımızdı başlayıq. OBSE Şurasında Ukrainanıñ demarşı, Bizim delegatsiya oturışnı terk etti. Ukraina Tış işleri naziri muhtariyetniñ nasıl ola bilecegini ayttı. Meclis azası Meclis muavini ile bağlı fikirini ifade etti. Ve studiyamıznıñ musafiri, zaten sizge vade etkenimiz kibi, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini ve Yevropeyskaya solidarnost firqasınıñ milliy vekili Ahtem bey Çiygoz. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Allağa şükür. Bu künleri OBSYede işğal etilgen territoriyalarda insan aqları boyunca konferentsiya ötkerile ve biz subetimizni bu meseleden başlaycaqmız ve, elbette ki, subetten evel men bizim mühbirimizni bağlamağa isteyim. Elvina Sitbulayeva şimdi Poloniyanıñ paytahtı Varşavada buluna ve bizlerge soñki haberlerni añlatmağa azır. Elvina, selâm aleyküm, tarif et, vaziyet neden ibaret? Selâm aleyküm, Gülsüm, selâm aleyküm, Ahtam ağa. Şimdi bizler Varşavada bulunamız, em de toplaşuv resmiy şekilde OBSEniñ toplaşuvı yekünlendi, amma Sandvey Qırım meselesine ve advokatlarnıñ aqları aqqında ve uquq qorçalayıcılar nasıl çalışqanı aqqında Şimdi öz işini başlanacaq. Başta menim yanımda şimdi Edem Semedlâyev, advokat, bulunmaqta. Edem ağa, şimdi toplaşuv başlanacaq, ne aqqında söz yürsetilecek, nasıl meselelerni muzakere eteceksiñiz? Nu, koneçno je, budut govorit, kak vsegda, o Krıme, o zaşçite, o pravah çeloveka v Krımu. Krımsoz so svoimi partnörami budet predstavlât svoy otçöt. по тем правонарушениям, которые проходят в Крыму. И сегодня он действительно будет рассказывать о всем, о том, что происходит в Крыму. Будут выступать как адвокаты из Крыма, так и адвокаты с России. Расскажите, как работать адвокатом в Крыму? Ну, конечно же, мы находимся под большим давлением. Очень тяжело работать в Крыму, так как постоянно ты ощущаешь о том, что тебя закроют, тебя, я не знаю, проведут обыски, либо еще что-то. Потому что вот из практики моего коллегу Эмиля Курбединова сажали по, по административным делам. У нас в офисе проводился обыск. Нам, мне, Эмилю и Лиле Гемеджи вручали предостережение. Все это, конечно же, в таких условиях очень тяжело, когда тебя начинают идентифицировать с твоим клиентом и говорят, что раз вы защищаете людей, которые обвиняются в терроризме, значит и вы террористы. Çoq sağ oluñız. Bugünden başlap, bu endi ekinci kün devam ete toplaşuv ve mında eki kün devamında bu işğal etilgen Qırımdan kelgen propagandanı darqatqan kütleviy matbuat vastaları çıqışta bulundılar. Olar Qırımnı kim kimge ait olğanını qayd etip, Ukraina ise buna qarşı çıqtı ve demarş kösterdi. Amerika Qoşma Ştatları, Kanada ve Avropa Şurasına kirgen devlet vekilleri Ukrainağa qol tuttılar ve Rusiyege nisbeten sanktsiyalarnı devam ettirecegini daa bir kere qayd ettiler. Söz sizge, Gülsüm, bu soñki malümatımız. Çoq sağ ol, Elvina. Bu Elvina Sitbulayeva edi, o, Poloniyanıñ paytahtı Varşava şeerinden bizle canlı bağnen qoşuldı. Ahtem ağa, men şunı soramağa isteyim, mına malüm olğanı kibi, Varşavada ötkerilgen bu OBSE konferentsiyasına işğal etilgen Qırımdan işte bu satqınlar da kelip çıqqan. Eyvaz Umerov, e, Çingiz Yakubov, soñra Ruslan Bairov degen bu satqınlar kelip çıqqan ve olarnen beraberlikte Qırımdan bu teşviqatçı telekanallar da anda buluna. Nasıl etip olarnı anda kirseteler asılında? Aydı endi olar özleriniñ bu teşviqatçı şeylerini ayta, aytacağı da belli edi zaten, faqat olarnı yollamaq mümkünmi? Gülsüm, bunı eki nesine böleyik. Misal, andan, Qırımdan er sene olar tırışa, bir de birin bu orospılarnı toplap mında ketirip de, olarnıñ ağzınen Qırımın durumın yalanın ayt, söylemeye. Biz tırışırdıq, mına bıltır, naz olsa olmasa da, biz beş-altı insan Qırımdan. milliy areketçiler, Meclis azalarını toplap yolladıq anda ve Qırımdan kelgen insanlar, olarğa baqış başqaça. Ve men bellesem, bu sefer mahsus öyle yapmaq kerek edi. Ebet, advokatlar varğanı güzel, amma, misal, qaç kere söyleyler olar özü çıqışında bu okkupatsiya degen sözlerin, voyennaya okkupatsiya, nezakonnıye deystviya okkupatsionnıy vlasti degen öyle terminologiyalar men körmeyim. Amma, misal, Qırımda yaşağan bizim vetanperver insanlarımız bir şeyden qorqmayıp, a bu keçken saylav, işte, saylav degen şeyge açıqnen çıqıp, bütün dünya özü pozitsiyanı körsetip, aytıp, bu qanunsızlıq, prestupleniye, i naş narod doljen ponimat, kto pıtayetsâ vıdvinut svoyi kandidaturı dep, bizim insan, insanlarımız böyle çıqışta oldılar. Demek, biz de bu işni bilmeye borçlumız. Meydanlarda, çeşit bu Avropa meydanlarında Qırımdan bugün insanları çıqarıp alıp ketsek, bizim sesimiz başqaça olur. Misal, Ervin İbragimovnıñ babası. O qonuşqanda, men özüm de bir kere varğan edim onnen, o qonuşqanda çeşit devlet vekilleri başqaça baqay. İşte bunı köz ögümizde almağa borçlumız. Ekinciden, ebet, Avropada bu bıltır aqlıñızda olsa, ve evelden de öyle edi desem, men haberim yoq, başqa yerlerde edim, amma bu böyle delegatsiyalarğa qarşı narazılıq kelirdi. Varşavadan da kelgen edi, Murad, Muradov varğan edi, tırışqan edi, aqlıñızdamı? Georgiy Muradov, vitse-premyer. Bu sefer ne içün? Bu sefer işte Keskinlik başladı, azlaşma. Ve oña baqmayıp, ebet, şimdi biz tırışamız ve mında Kiyevden areketlerimizin baqmaq ve bizim delegemiz andan çıqqan sebebi, işte, o, elimizde qalğan instrument. Şimdi siz Muradov aqqında ayttıñız da, yaqında işğal etilgen Qırımda böyle bir teşebbüsnen çıqışta bulundı, işte, Georgiy Muradov, sanki dersiñ Qırım adını Tavridağa çevirmek içün teşebbüste bulunıp, bu meseleni muzakere etmege çağırdı yerli işğalci akimiyet vekillerini. Diñleymiz. Fikrime köre, bizim cumhuriyetimizniñ adında tarihiy ilâve qoşıp, çoq yıllar devamında qullanılğan Qırım Tavrida Cumhuriyeti adını almaq içün Qırım yunanlarınıñ istegini pek müim körem. Aslında bu Tavrida meselesi çoqtan berli muzakere etile, faqat mında bilesiz ne kördik biz, bu Tavrida meselesi belki suvnen bağlı ola bile, Herson vilâyetinen bağlı ola bile. Er şeynen bağlı ola bilir, amma men bilgenim qadar bu sersemlikke endi özü işğalciler de ve bu kollaborantlar da qarşı çıqmağa başladılar, Aksönov, Tsekov. İşte bu sersemlik endi o er zaman devam etecek. Bu bizim qırımtatarlarnıñ bu devletçiliğimizin işte biz millet olaraq devletini tikledik anda, ona qarşı işte manipulâtsiyalar. Ve daa ciddiy endi meselelerge keçmege isteyim. Devletçilik dep ayttıñız da ve bu mesele aqiqaten de bugün pek ciddiy ve hususan tünevin Ukraina Tış işleri naziri Vadim Pristayko qırımtatar muhtariyeti meselesi şimdi muzakere etilgenini qayd etti ve eken olar tüşüneler, nasıl muhtariyet olmalı, milliy-territorial muhtariyetmi ya da etnik muhtariyetmi? Keliñiz diñleyik ne aytqan Pristayko. Aqiqaten de, bizde bir çoq diger meseleler olğanı içün bazı şeylerge diqqat pek ayırılmay. Lâkin men iç bir şey yapılmağanını aytıp olmam. Qırımtatarlarnıñ aqları ile bağlı muzakereler yürsetile. Şimdi devletimizde bazı deñişmeler ile bağlı muzakereler yürsetile. Bu territorial muhtariyet ya da etnik muhtariyet olması ile bağlı sualler bar. Ahtem ağa, mende bilesiz, mında böyle sual peyda ola. Ukraina akimiyeti, şimdiki çoqluq Ukraina akimiyeti bizge ve bizim meselelerimizge qarşı konstruktiv olması içün biz bugün Zelenskiyge qol tutamızmı? Yana da, Gülsüm, böyle meselege baqma mülkün degil. Qol tutamız, qol tutmayıq, o bugün prezident. Onıñ komandasınıñ çalışqanın köremiz. Eger de bazı bir komandasında çalışqan insanlar çıqıp sersem şeyler aytsa, biz ayıp da olsa bir yerimizni sıqıp oturaqmı? Bu devletke qarşı çalışmaları alıp barılsa, biz ne, sıqıp oturacamızmı? Biz añlayıq ki, Qırımıñ vaziyetini Ukraina baqacaq. Ukraina çeşit devletler meydanlarda çıqarıp beş sene tasdıqlağan edi ve bizim rolümiz qırımtatarlarnıñ millet olaraq ve Qırımıñ ciddiliği Ukraina tarafından qoyulğan edi. Ebet, biz biz ögünde edik, amma artımızdan devlet, Ukraina devleti, Ukrainanıñ prezidenti tururdı. Onıñ içün şimdi biz, ebet de, Zelenskiy böyle initsiativanen çıqtı, dedim, bu zakonoproyektlerin prezidentiniñ adından çıqaramız dep, çıqara bilermiz dep. Ebet, onıñ yolu da yengilce olur. Ne içün degende, şin bu konstitutsiya deñişmeleri çıqarmaq içün 151 imza toplamaq kerek. Böyle alda anda toplarsıñmı, yoqmı, Alla bile. Amma bazı bir bu tamırlı halqlarnıñ zakonoproyekti ve statusınıñ qırımtatarlarnıñ zakonoproyekti, ebet, biz bu Fraktsiyamızda registratsiyanı keçirdik, amma Çubarovnen laf etken soñ, Mustafağanen laf etken soñ, dedik, bunı paket olaraq Zelenskiy söz bergen edi, çıqara bilermiz, yengilce keçsin dep. Men bu zakonoproyektni artta qaytardım, registratsiyadan çıqardım. Yani siziñ beklentileriñiz kendi Zelenskiyden bar, e, bu qanun leyhaları ile bağlı? Zelenskiyden. Çünki o kirsetmek kerek de prezident olaraq. Biz Zelenskiy degende, O şahsiy bir insan degil, biz prezident dep. Onı, ebet, er vaziyetniñ artından insan tura ve insannıñ duyğuları, insannıñ içi pek müimdir bu vaziyette. Amma ne de olsa, bugün biz deyik, prezidentnen qonuşqanda, prezident özü vazifesine aldı bunı. Onıñ içün biz, ebet de, bekleyik. Biz oturıp beklemeyik, biz çeşit firqalarnen qonuşamız ve nas bu qanunsızlıq yapılğan bu saylavlarda Qırımda biz initsiativanı alıp, amma biz demedik bu bizimkidir dep, biz vardıq bu komitetniñ başlığı Sluga narodadan. Biz vardıq anda qonuştıq ve u komitetke ketirdik. Mesele men yaptım, sen yaptıñ degil, mesele onı rezultatı olsun, neticesi olsun degen qadar. Aslı da qarşılıq çıqmadı, hur bu Opoblok degen fraktsiya aslı da zaldan çıqıp kittiler. İşte bu, bu meselede de biz böyle bir qonuşamız, men de çoq qonuşam, yanıma keleler, bu Sluga naroddan çoq keleler, deyler, Ahtem ağa, selâm aleyküm, bilemiz, İşte biz qol tutma azırmız. Anda yaş balalar, aqıllı balalar, amma na qadar burada bu meselede bu tutturuqları olur. Tatarlarnıñ bir sözü var, tutturuq diye. Onı, onı körem, körerik. Yani Poroşenko kibi olmaz, çünki ümüt etemiz bunan. Çünki aqlıñızda olsa, Poroşenko beş yıl içerisinde bizlerge qarşı bir çoq vadeler bergen edi. Ve atta bu qanun leyhası üç ay devamında onıñ masasında bulundı, lâkin o imzalamadı ve Yuqarı Şurağa kirsetmedi. Yuşçenko kibi dolandırıldıq dep aytmağa mümkün. Gülsum, bir insan özü vaziyetinde bayağı Yardımcı degil, saa şın bu odoljeniye degil de, vaziyetni becergende ve Qırımnen becergende o insanğa sağ ol demeye bizim tilimiz olmağa borclu. Ağzımız açlıqnen. Amma Meclis bu ve vezet qırımtatarlar zaten Şimdi bir daqiqa. Poroşenkonı destekledi, Ebet, der amma mında, Ahtem. amma bazı bir şeylerin ya da uydurma tırışasıñ, ya da bilmeysiñ. Misal, bu Konstitutsiyanıñ deñişmeleri başlandı on 16-ncı sene birinci sefer aytıldı, soñ raboçiy gruppa quruldı. Bir yıldan ziyade men türmeden qayttım, daa bu raboçiy gruppanıñ Meclis reisi içinde çalışmaları bitmegen edi. Amma qaçan vaziyet de değişmeye başladı. Bazı bir fikirler var, men onı duyam öyle, doğru olurdı dep. On beşinci sene, on altıncı sene çaresi daa çoq yüksek edi. O zamanda bu deñişmeleri kirgizme. Amma azırlıq yoq edi. Ve qaçan bu konstitutsionnıy organını toplamaq içün ve bu raboçiy gruppada baqılğan, biz, biznen tanışılğan, bizim, bizden çıqqan bu neticeler baqılmaq içün, misal, haberiñ varmı, Groysman ve. prezidentniñ arasında bu bu bunıñ etrafında tartışmalar Munaqaşa oldı. İşte öyle işler de ola. Amma Onıñ içün şimdi mümkün amma degil öyle soñki yazmaq. yıl komissiya Amma işini bitirdi de, qanun leyhası qabul etildi de ve atta soñki yıl til qanunı qabul ettiler. Soñki, aman-aman prezident seçimleri olacaq edi, Til qanunı qabul Mına etildi. baq. Amma ne içündir bizim mesele işte Yahşı, öyle men oldı. şim, baq, Gülsüm. Yani men Bu kün, beklentilerimiz baq aqqında mında, aytam. men, men bu İşanmağa işlerde, kerekmi? men bu Ümüt beremiz. men bu işlerni içten körgen soñ, özüm de iştirak ettim, men körerdim. Men sen bu peredaçalarından da çoq aytqan edim. Men körmeyim anda 226 rey. Körmezdim. O, aqiqat öyle edi. Ve prezident dedi, e, bu bizim meselede. Men, prezident böyle dedi, men çıqarıp bu meseleni yutturma aqqım yoq, dedi. Men, misal, bu şey, bu şeyni añlağan kibi oldım. Amma men şunı böyle ayta bilerdim, bu üç, dört kün sessiyalarda yüzge yaqın qanunlar keçti, bir 20 dane deñişmeler Anayasaqqa kirgizildi bu komandanen. Neçün ale daa bizim mesele çıqmay? A? Ne bar eken, çıqarğaydı da. İşte men bu şeylerde, şimdi, bir daqqaçıq, men bellesem, bu şeylerde spekulâtsiya olmağa borçlu degil. Çalışmalar, çalışmalar kete, Gülsüm. Ya şimdi Zelenskıynıñ komandasınen ne qadar meclis çalışa? Men çalışamız. Çalışamız, elbette, bu ükümetin alı, Bu devletnen bağlı meseleler, men seni sevem de, men seni begenmeyim de, öyle şeyler olmaz. Ya da biz tapamız bir ortasın, ya da qarşılıq körsetemiz. Mında cenk kite bu devlette. Bugün şimdi bu devletniñ alı pek ağır durumda qaldı. Yarın ebir kün bu Normandskiy formant ya da Minskiy añlaşmalar, Alla biley, ne derecege tüşe bile. O da pek şübeli mesele. Onıñ içün men deyim, biz, men bellesem, Özü duyğum men şun aytmayım. Men soñnare qaçan körerim açıqlıq ya da çıqarılacaq, ya da çıqarılmacaq, soñ aytırım. Amma şimdi deyim, çalışamız bu meselelerniñ etrafında. Aqiqaten de siz doğru ayttıñız, Qırımtatar Milliy Meclisi Poroşenkoğa seçimlerde destek etken edi ve bütün qırımtatar halqı da şübesiz onıñ tarafında edi. Qırım, yani beklentiler de çoq. Bu da pek çoq minnetdardır bu pozitsiyağa. Ümüt etemiz, amma işte halqta beklentileri bar edi, amma belki de şimdi YES firqası bir teşebbüsnen çıqar, işte bizim meselelerimiz ile bağlı. Aytam da, biz çıqmağa azırmız, biz endi çıqqan edik. Registratsiyanı da yaptıq, beklemedik, amma men barıp komitetten artta qaytardım. Ne içün degende, yana da pragmatik tarafın baqayıq. Eger de biz köksümize urmağa istesedik ve Sluga narodanı bir tupikke qoymağa istesedik, biz böyle yapa bilerdik. Amma biz dedik, Sluga prezidentnen añlaşmalar oldı, yahşı yaramay, pek açıqlı degil, Pek böyle belli degil, amma oldı, bir körüşüv oldı ve o körüşüvde dedi, men azırım bu meselelerni çıqara baqa, çıqara bilerim dedi. Men çıqaracam demedi. Ve onıñ içün biz şimdi oña qarşı, e, işte, yapmacaq ya da bilmeyik nasıl yapacaq demez aqqımız yoq. Biz onı azırlemeye borçlumız. Şimdi ondan, ondan çalışamız. Siz millet vekili olaraq endi büyük siyasetke, işte Yuqarı Radağa seçilgen soñ büyük siyasetke kirdiñiz ve çeşit türlü mevzularda, sadece qırımtatar mevzularında degil de, Ukrainanıñ işte büyük siyaseti içerisinde özleriñizniñ izaatlarıñızı beresiz, misal olaraq mer ile bağlı, e, Vitaliy Kliçko ile bağlı izaatlarıñıznı beresiz. E, siz şimdi yañı vazifede, yani deputat vazifeñizde bu mandatnı qırımtatar milleti içün Nasıl qullanacaqsıñız? Gülsum, qardaşım, bu soñki, soñki aytqanıñ yahşı, amma bundan başından men bu qadar sene Qırımda hıyar aşap oturmadım. Biz asıl da millet olaraq er zaman büyük vazi, siyasetnen oğraştıq. Ne içün degende, Avropanıñ Amma endi birleşmesi, şimdi mandatımız Avropa, bar da, onıñ içün aytam. Avropa birleşmesine kirmek içün biz Qırımdan küreşi yapıp, Ukrainanı deñiştirmege Siz apiste baqardıq. olğanı vaqıt bile küreşe Onı da ediñiz, onı bilemiz. Amma baq, Mandat bar asıl da, da onıñ men, içün sorayım. men içün bir şart bar. Eger de Qırımıñ vaziyetini deñiştirecek olsaq, işğalcilerden boşatmaq istesek, Ukrainanıñ vazifesi dan çoq öksekte olmağa borçlu, em içinde, em Avropa meydanlarında. Ayrı baqılmaz, yalandır. Onıñ içün biz şın tikaran böyle bir ağırlıqları köremiz içte, amma Qırımıñ. Bu ağırlıqta çetke çıqar, çetke bıraqılmasın dep, şunı onı yana da able obedinâyuşiy faktor dep ortağa tıqmağa tırışamız. Qırım saydan da eñ ciddiy mesele dünyada olıp qala. O, o, biz bunı tutamız böyle tonusta. E, sağ oluñız. Mer olar ya da yoq, biz epimiz, siz E, de. şübesiz, ya, bu siziñ Biz vazifeñiz. epimiz, Aha. bugün misal biz bir değişmeler qanunğa, aslı da bu komitetimiz pek hucur. Bütün bu Opoblok, bu Rossiyanıñ tarafdaşları bizim komitette. İşğal etilgen territoriyalar boyunca. Amma, amma bizim fraktsiya azırledi değişmeler qanunğa bu advokatlarnen bağlı meselelerin. Bitarafsız keçirdik. Ya bu Lubinets Qırım meselesi boyunca doğru pozitsiyadamı? İşte, biz başta er şey insan Men o, ayta, o bu komitetniñ çalışmalar. reisi o. Mına Rustem misal, biz azırlayıq beraber, baqayıq, varıyıq, añlaşıyıq, qonuşamız er kesnen, soñ çıqaramız. Anda çıqarıp da, Añlaşmayıp çıqarsañ, o da keçmese, soñ ne fayda? Biz tırışamız işte anda ve saydan da bu beş sene yapılmağan şeyin o saydan Rada Radağa çıqmazdıq, yapmazdıq bu qanunnıñ siyasiy mabüslerniñ aqqında aqılına olsañ. Amma şimdi ayrı bu advokatlarğa yardımcı olaraq ükümet taraftan ve Rossiyada registratsiya keçken advokatlarımız ükümet taraftan yardımcı olmaq İmkânlarnı bugün bu deñişmeleri kirgizdik. Yarın sessiya olacaq, baqarıq. Zaten biz qırımtatar halqı olaraq ve men qırımtatarı olaraq, jurnalist olaraq, bütün ümütlerim Radada bulunğan üç qırımtatarına, yani işançlarımız üç qırımtatarına. Ve bilesiz, soñki mende böyle bir şey bar, sual bar, menimce doğru olmaz edi siz aqqında bu studiyada laf etilgeni vaqıt sizden bunı soramamağa. Çünki Keçenleri bizim studiyamızğa Milliy Meclis azası Riza Şevkiyev bulunğan edi ve o sizle bağlı bir meraqlı fikirni ifade etti. Mence, doğru olmaz, eger ki biz sizden bunı soramasaq. Sen bilesiñ da menim tabiatım, men bir şeyden saqınmayım ve Keliñiz Riza saqlanmayım. Şevkiyevni diñleyik. Tatar halqınıñ Meclisi olamız. Şimdi Meclis reisiniñ muavini siyasiy bloklarnıñ birinde buluna. Bu fırqa çoqluq fırqasına qarşıdır. Onıñ sözleri Qırımtatar Milliy Meclisiniñ sözleri degil. Menimce, millet vekili kadentsiyası devamında o Meclis reis muavini vazifesi becerilmesini toqtatmalı. İşte böyle fikirni Riza Şevkiyev ifade etti. Tünevin İlmi ağa Ömerov ise ondan da soradıq, o ayttı ki, menimce yoq, kerekmey. Siz buna nasıl baqasız? Onıñ fikiri, şahsiy fikiri. Aslı da Milliy Meclisniñ adından bazı bir qararlar alınğan, onıñ etrafında çalışamız ve yañı bir Yol meclis qabul etse, toplansın meclis qabul etsin, nas biz bu bazı bir insanlarğa baqmayıp, olarnıñ davranğanı köz ögüne almayıp evelden, biz bugün da, misal men, bugün da bu yolnen davranacam. Meclis toplansın ve bu, nasıl aytayım, bu bu alınğan yolun değiştirsin. Men begenmesem özüm de çıqarım, amma begensem qol tutıp çalışarım. Men daa bu küngere bir printsiple, bir printsipten çetke çekilmedim. Siziñ qırmızı çizgiñiz nedir? Qayda? Devlette yoqsa mecliste? Mecliste, elbette ki. Meclis aqqında aytamız. Mecliste qırmızı çizgimiz eger, eger Qırımın Unutmağa başlasaq, mındaki qalğanın er şeyin qavğalaşıp, añlaşıp, qonuşıp biz bir çare taparıq. Çoq sağ oluñız. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ muavini Ahtem Çiygoz studiyamıznıñ musafiri edi. Teşekkürler. Biz ise, ne yazıq ki, bu yayınımıznı yekünlemek mecburiyetindemiz, sayğılı dostlar. ATR ile oluñız ve qırımtatar tilinde haberlerni seyir etmege unutmañız. Körüşkence. Сьогодні у Прайм Ференс.